Lahenlo Taralangso, Karbi Jutang Aklam. Aningkanvang ta ladak Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Arong Aje talonver. Lason thakthaksi piningkan ta Karbi Cultural Society pen chepatirpi ponsi 44 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje mate 44th Karbi Youth Festival talondunlo. Lasi nanglitum ta lang-iktha 44 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje. Pini ke Karbi Youth Festival, Karbi Riso Nimso Arong Aje, 44 angdeng pini ke nithom kechok arni lo. Lasi ilitum thekponlo dak suri suri arat ladak kachejeng do. Karbi akhei dede bang kaprek kaprek akhei, Karbi Anglong dede bang kaprek kaprek adim pen kevang do. Lasi ilitum inut banghini aphan sitame ilitum arjupo, sinang alanglitum ladak 44 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje along along kevang pen koson ilitum arjupon sinang. Lapu ili-ik atum aphan sitame ilitum arjupon sinang alanglitum ladak kevang pen piningkan ladak nangkelangdun pen koson ma. Koson ik nangli penang ladak kevang pen? La kes la non ke la Karbi Youth Festival ingdeng 44 ke aningkanvang ason nangkacheprek theklong. Lapen kelang alon do-an, lapen ke okor la itum Karbi det kali, jati akaprek kaprek nangvang apot neli ning cherongpik anlo lapen ke ason akaprek kaprek ketheklong, lapen ke pining keprekjek an theklong apot ning arong parpiklo. Lahenlo neli ahin nangji. Ponlongji kaprek kaprek award pen ladak kevang nangchetongdun. Kaprek kaprek award pen, kaprek kaprek self help group pen ladak ason ason ahormu nangkelangdun do. Lasi ilitum isi hini along dam pen ilitum langdam sinang, alanglitum kopi pisi ladak piningkan 44 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje along alanglitum kopi pisi nangkelangdun ma, ilitum ladak pen pangcheng ponlonang lake Akar Self Help Group, Ward number 7 pen. Lasi alangli lapu ili nelitum aphan tame arjupon sinang. Pelong hedi pining si kebidun chenglang nelitum self help group. Alanglitum pulo piningkan si nangkebidun chenglang, lasi arjupon thulonang alanglitum piningkan nangkebidun cheng pen alanglitum experience kosonlo? Nelitum ke pining pensi kebidun cheng amatsi lapu-an experience abang ke do-o-edetlo bai do. Kopipilo ante alanglitum kejorpon lata arjupon sinang, nanglitum kopipilo mane kelangdun ke, kejordun ke? Oh, nelitum kebidun ke bara an, kove, bikron, anpen pini, pekok, anke la Karbi pen kethak he, ili Karbi gamosa, pelu, anke Karbi apoho, Karbi jamborong, Karbi amapla, Karbi avenkok, Karbi apini, lahai lahai nelitum ke kejordun, lasi pini lo jo kenang abang ke lapu-an hedi, pining abang ke an me-o-edet ason. Si chetheklonglo nako ke. Ako nelitum ta kecheng ta kechengdunlang mati di pining pensi. Lasi nangli pulo piningkan ke lapu-an nang-o-edet pulo, si labangso pi apotsi nang-o-edet ma, nangli pine chini ma, labangso aphuthak pine ningje kangtung do ma? Labang ke chininedetlo bai do. Monit atum ta tangka poisa tongka dure lone, kopi lone, amatsi di ako nelitum ta kimi lang mati di, lasi lapu-an nang-o-edet asonsi chetheklonglo nelitum. Choro alangliphan sitame, ne sitame aning chepabi nangne, nangne pura nangji. Pini si kethom, pini si nithom vetlang, non arnisi dolang. Lasi alangli tame ning chepabipo nangne. নমস্কাৰ, আমি বৰ্তমান উপস্থিত আছো তাৰালাংচ'স্থিত কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱত। এই যুৱ মহোৎসৱটিয়ে গঢ়িছে 44টা বৰ্ষ। এই 44টা বৰ্ষ গঢ়োতে আমি সুধোচোন লোকক কেনেকুৱা কি হৈছে। ক'ৰ পৰা আহিছে দাদা? মই ডিফু জিলপাৰ পৰা আহিছোঁ। আহি কেনেকুৱা লাগিছে বাৰু? বহুত ভাল, বঢ়িয়া। হয় নেকি? চব চোৱা হ'ল? নাই, এতিয়ালৈকে আধাও চোৱা নাই। আধা চোৱা নাই, চাবগে। অ, চাম, ভালকে, ভাল লাগে। ভাল লাগিছে বহুত নে ভাল তোমাৰ? লাগিছে, অ। ভাল লাগিছে। হয়। বহুত বাইদেউ? ভাল লাগিছে, বহুত এনজয় কৰিছোঁ। ছিষ্টেমবোৰ এইবাৰ অলপ চেঞ্জ হৈছে, হয়, ভাল হয়, লাগিছে অহা যোৱাটো, হয়, হয়, হেৰিটো। হয়। তিলপিঠা বি খাই আছোঁ। ভালে। তিলপিঠা খাব নেকি? খাই লওক। হ'ব, লওক, লওক। হ'ব। Non pu ili nelitum aphan tame lamthe isi nelitum arjupon sinang, alanglitum konat pen tong kevang ne? Itum ke non kedo ke Polytechnic, Rongmarjong. Lasi non ke kedampo ma? Damde la, kelang lok kaphuri lok langmo pen ta. Si ningkanvang pen pining ke adim ta langme-olo pusi kematha damlo nelitum ke. Chuning nangdun pen asa oprek lo mati. Langmepiklo pulo ne bang he. Lasi pu-an phuri laplo ako non mai kekan along pai langthupo pusi mathalo. Nangli labangso 44 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje along nangkedun pen kosonlo? Ning arongpiklo, athema hedi non ke Aphrang aningkan pen chelarpiklo, langmepiklo. Lapen ke ansose ove kimi atum hedi, ansose pachan pon thu thekji aphan, kadokave aphan ta chorolo lapen ke kethe keding atum ta ladak emethang a-culture pu kechematha thek apot arleng kethe atum aphan anta kadokave atum CEM, EM atum aphan anta chorolo. Lasi ansose lason thakthaksi anu kaprek kaprek a-EM keman atum ta pangtang pon thekbom pulote ansose itum langmethupik anpo. Non neli kedo dak Klimsomar apam along, lasi dak Klimsomar apam along ilitum theklong kaprek kaprek a-ward pen, kaprek kaprek a-self help group kevang dolo, lasi labangso self help group angbong pen isi kaprekjek ilitum thekponlong, lasi laso keprekjek ilitum Wings. Labangso aphuthak ilitum arjudam sinang. Nanglitum a-banner theklonglo Wings pu, lasi labangso nanglitum labang ke isi awareness camp ahisap lo bodi. Awareness camp mane laso apot ke non pilo puji ho, la National Innovation Foundation hedi non akimi mane ladak Nijirpi abong si alang NIFL along charlilo, anke alang mane laso Wings, laso pads a-machine hedi North East angbong pen tinta nanglelo. North East along isi ke Karbi Anglong, isi ke Jorhat, isi ke Imphal. Amat bostu ke laso machine abang ke Tripura kepon alam do, amat alang dak hangdundetlo. Karbi Anglong ta kenangsot jalo. Amat ke netum non ladak si ke launch, pini launch po mane. Laso bostu si non promote kori bom. So jalo. Chorolo alangli pen, alangli pulo. Labang ke Wings pulo isi lake awareness ahisap lo, lake sanitary pads aphuthak, lasi labang ke ili so-arlo angbong kangthir. So-arlo atum, ilitum town kedo atum ke chinilo labangso aphuthak, pads kosonsi, sanitary pads kosonsi ke-use nangji ma, sitame kaprek kaprek rong along pusitame kaprek kaprek Karbi Anglong det de India detpi along sitame, India detpi det de Karbi Anglong along sitame ilitum, Karbi Anglong along sitame ilitum kachinine atum dopiklang labangso aphuthak. Aware labangso a-Wings pusitame la sanitary pad aphuthak, lasi labang ke isi so-arlo aphan kepangthir. So-arlo atum kekangthir nangji aphuthak lo, lasi chorolo alanglitum labangson kethek apot labangso aphuthak la Karbi Youth Festival along nangkebidun apot alanglitum aphan sitame Wings atum aphan sitame choro parpiklo. Non neli kedo lake Karbi Youth Festival aklam along. Lake pini 44 Karbi Riso Nimso Rong Aje pini nithom kechok arni lo. Lasi pini ilitum thekponlong je suri suri armu ilitum thekponlong. Lasi pini anke nithom ta kechoklo, lapen arleng ta ong muchot asonsi ilitum theklong. Karbi akhei det de ladak kedo, kaprek kaprek akhei det ilitum thekponlong. Lasi monit ta do asonsi pini anke thekponlonglo. Non neli kedo lake Education Department ladak si do. Lasi alanglitum ahin pen, Education Department ahin pen piningkan 44 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kachesik ilitum langpon sinang, alanglitum dak exhibition nangkebidun do. Lasi alang Education Department ahin pen alanglitum kachesik kosonson ma, kopipi ma, osomar aphan alangtum education aphuthak kopipi si alangtum project, through project kopisi alangtum kethan kepachini kangtung ma, labangso aphuthak ilitum arlo langdam pen langdam sinang. Alangtum la isi model bonailo, labangso project aphuthak neli chinipon kangtung alam do, lasi alangli lapu aphan ta arjupon ikpo. Lasi nangli nangthan iktha, labangso project pen nanglitum kopilo mane osomar aphan kethanji puke. Netum labangso project bonai netum DLA trainee atum det pensi bonailo, si netum a group wise si bonailo, jenma group tin pen sitame netum bonai iklo. Lasi lahai a TLM netum paklanglo pulo tangte lo, non kecharli osomar kebi kethe atum sitame joike pen kebuji ba, jenba netum a TLM pen paklangponlo pu tangte. Just netum theory pen chot pute chinidetji, lasi practical pen paklangponlo pu tangte bojipo. Lapen halahei hoi ke amek kechecharche atum aphan sitame just hala ABC alphabet isi hini kethom 5A lason sitame kaprek kaprek bonai dolo sitame alangtum ot pensi la bujipo alanglitum. Lasi hala map hoi sitame netum bonailo, pilo ho amek kechecharche atum aphan sitame jenba hala motor ma pen bonai ke jenba kopilo hala ke Mizoram pusitame alangtum, o, ke-ot pensi aning kere pensi alangtum matha ikpo. Lasonsi, la kaprek kaprek model sitame lake rain water harvesting ba lake complete circuit model so kaprek kaprek la netum kaprek kaprek Chiriakhana, Guwahati Chiriakhana ta pu do-iklo. Lasi netum a center kaprek kaprek do, dak Diphu, Dokmoka, Bokolia asonsi a center kaprek kaprek pen kevang do. Lahenlo. Choro parpiklo alangliphan lapuson jumesen alam lapen osomar aphan lapuson kethanpon thek apot. Lasi non ilitum puthot langpon thulonang lake, Nanglitum ke konat pen tong kevang iklo ne? Diphu DIET Center, Research Center, ho. Lasi, labangso model neli theklong, lasi labangso kopilo nangli, mane osomar aphan chethan damji pu ke? Osomar kethan mane lake arleng kethe atum ilo mate osomar atum aphan abang ke lake, mane amek kave atum aphan, mane amek kave atum aphan pulote lapu, mane pu, ke-ot pen ta pen chinipo, mane je one, two pusitame is equal to lahai sign abang ke, ba sign pachini aphan, mane amek, actually ke amek chichar atum aphan kapachini aphan laso sign abang ke. Lasi labangso project abang nangtum specially amek kave atum aphan pulo hedi. Laso lam, oh, lalo. Especially la amek chichar atum aphan. Chichar atum. Laso. Choro alam ahin pen lapuson kematha pon thek apot. Lasi puthot ilitum lang pon thulo nang lake deforestation. Oh, lasi labangso aphuthak alangli sami aphan sami ilitum arju pon ik sinang. Lasi labangso model pen nangli kopilo osomar aphan ba rat aphan kethanji pu ke? Miss, ili akethe atum ke pisi deforestation ma lake ilitum ke chinilo. Chinilo. Sitame osomar aphan ilitum kosonsi school along kepabojaiji. Osomar aphan ke ili alam than chot ma, only written on the blackboard mate blackboard along tok chot ba ili notes pi chot ke bujije. Lasi osomar aphan ke ili lason small model hedi ho. Bonaisi thengpi kipi hai paklang nangpo. First, ilitum jongsi la deforestation pu explain thekdetlote, deforestation pen ili kipi pisi kesung kepho ma. Causes, global warming, flood, soil erosion, landslide, lahai alam than ik nangpo. La thandet aphi lote ilitum prevention alam than nangpo. Lapu-an hedi lo. Thank you. Choro ahin pen la deforestation aphuthak thengpi mate non malom ke thengpi pusitame thengpi kave ajoine ilitum ko-an lone kesunglo pirthe along. Pirthe apum pusitame ilitum ko-an ne non malom non ta kangsam adin, ilitum non February achiklo si suli bomlang sitame February pusitame ilitum ko-an ne kephang ok, laso kephang ok kopi apotlo, thengpi arong kave apot. Lasi labangso aphuthak alangli ahin pen isi model bonailo, osomar aphan pusitame alangli thanlo, lasi choro parpiklo alangliphan sitame. Non neli kedo lake 44 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along. Non neli dobom lake Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Kanch exhibition along. Lasi ilitum dak arlo dam pen langdam sinang. Alanglitum pining ladak exhibition nangbidun pen kosonson lone. Lapu henlo Kanch MD, lasi alangliphan ilitum ethe theni alamthe arju pon sinang. Nangli pining kan ladak 44 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along vang pen koson exhibition nangbidun pen? Oh, itum la ning arong lo dak he, dak exhibition nangbi nong pon ning arongpiklo. Lapen itum non la publicity dolo. Pen Kanch ahin pen an itum ta la pathangji aphan boilo che min itum abang ke publicity aphan kevang hedi. Dak kali do nangji pu alam kali boi pisi ta la pining abang sale atum mepik. Me-o. Ya, ning abang aphrang ta pining me-o. Tu per day lo tu 60, 70,000 atum long. Atum la hu hormu ke sale pen hedi. Hu non ale do. Pen min ale itum abang la publicity aphan si itum matha lam hedi. Si publicity abang itum non longlo pen. Aro public atum ba la customer atum ta accept itum ahormu. Jate dak ke sob local ahormu angse, purity angse. Sita so, la-an si pathangji aphan itum ako non kapori pon thom do. Lapen ako dak isi non pini pathangji aphan poripo je Baithalangso along ta non lang factory kangpuji aphan itum bor-i ponbomlo. Lapen ako dak anparta itum dak Manja, dak shopping mall doji, Kanch shopping mall pu doji. Lasi la April, March, not April achiklo mo kangpuji aphan itum bor-i bom dak. Lapen anparta tame itum dak la Kanch ahin pen itum dak Dilaji along tame resort doji, hotel and resort. Amen ke Kanch Hotel and Resort pu doji. Pen Haflong along lason athaksi resort doji. Selon nelitum ahin pen an kabor-i pon non dobomlo pen aphrang pen matha damlo pule non abang ke penang an kachethang dolo. Isi apor abang ke kadokave chinilo, Kanch ke thidotlo. Pen non puthot kepareng thu nelitum bor-i bomlo. Lasi laso atum kadokave atum la employee atum tame kadokave tame ta kadokave cherap ito laso ajoine pini la-an isi a-position nanglelo. Non ke pen ako Karbi Anglong along ma la Kanch pu ahormu pen NC along tame Kanch pu ahormu te amethang ahormu asonsi monit atum chemathalo. Lasi la Karbi Anglong ya North Cachar Hills. Laso la a-logo ke Kanch la. Thank you, la itum a-channel pen nelitum pathangji apot chorolo. Chorolo alangliphan lapuson alamthe nangpachini apot. Lasi neli video journalist aphan choningri ponpo labangso lahai aphan ahormu aphan ta har chikine ponji aphan. Lasi ilitum thekponlonglo ladak kaprek kaprek adim pensi pen nangkelangdun arat do. Lasi ilitum non puthot langpon thulo nang ladak kesoi keret adim along. Lasi arjupon nangpo alangliphan. Nangli konat penlo kevang ke? Neli Tika pensi vang. Tika Anglong? Kalang. West Karbi Anglong? West Karbi Anglong pen. Alangli pulo Tika Anglong, helopik lake. Tangte nangli dak Diphu vang pen dak Karbi Riso Nimso Rong Aje along vang pen kosonlo? Mesenlo dak kevang pen lahai ahormu chepaklangdun long mate chojordun long lapensi ning arong aje doponlo. Main ke ning arong abang ke la no thengpi ahem abang pute ning aronglo. Oh, kalang, kalang. Ladak pen nangchepaklangdun longlo, apar ke non lahai ahormu pusi nelitum chojordun longlo he. Lasi ning aronglo. Lahai ke nangli tong kesoi saidelo ma? Kalang, neli methang angse lo la nangton ta. Nangli men kopulo ne? Neli men Mongol Sing Kro pu. Mongol Sing Kro. Oh, kalang. Tangte nangli dak kevang pen pine kasiksak kaning nak do ma? Kasiksak abang ke non mati athang ta siksak se he. Kedo kethak pusita dak reception committee pen pusita nelitum aphan an pusita dak pen coupon nangpi pen an chodun long. Dak room abang bhara en pen nelitum kedo kethak puta methang si chethiklo he labang ke. Katora abang ke non mat pan tora ret ke ave. Ave, ave. Choro parlo, alangli pulo thang katora kasiksak ave. Non neli puthot kedo lake kesoi keret akulat alonglo lata, lasi pu alangliphan arjupon sinang, alangli konat pen tong kevanglo ne. Nangli konat penlo kevang ke? Oh, neli West Karbi Anglong. West Karbi Anglong pen. West Karbi Anglong pen. Acha, nangli men kopulo ne? Neli men Senot Inghi. Senot Inghi. Tangte lahai ta nangli tong kesoilo ma ho? Oh, lahai kadokave ta neli methang si kesoi iklo. Neli aningkanvang ta laso festival along paklangdun, chojordun. Acha, pu ilitum video journalist aphan neli choningripo, halabangso ahormu aphan harchi kenepji aphan. Hala ke chek pensi kaselam kesoi ik ma? Oh, kalang iklo, halahai ke chek si neli kephlak si kaselam iklo. Tangte labangso ahormu kopi ahormulo nangthan ikji ma? Laso ahormu abang ke ahokpet abang ke lake ilitum bang alam pen abang ke tre lo. Lapen hala abang kali ik. Hala angsong abang. Hala angsong ma. Hala angsong abang ke ilitum Karbi alam pen pudun te monit amohor. Monit amohor. Oh, abang ke bang alam pen ke mass pusi pulo. Monit amohor kebonai. Oh. La-anchot lo. Neli lake chek pensi kesoi ke di? Chek pen loklo lake. Neli methang achek pen kephlak si kesoilo. Tangte lahai ke kopi aphanlo ho, lahai abang ke kopilo? Oh, lahai ke kenelo bang pine kethekser keplang muchot adim mir kethap aphan. Oh, mir alangpong lo. Mir alangpong. Oh, lahai abang ke lumphlak lo. Tangte labang ke kopi iklo ne ho? Labang ho? Labang ke chin iklo. Akesar atum aphan lapen non ahut ke ove kimi atum pusitame isi methang aniyom kachiri amatsi hedi chin ri-etlo lasi bong-e achin abang lo lake. Bong-e achin. Bong-e achin pu la. Bong-e achin. Labang ke Arleng kesardet de. Arleng kesardet detlo lake, non ahut ke la ove kimi atum risomar atum kethek keser atum anta chepachin-etlo. Chepachin-etlo. Akenangsot iklo lake ilitum. Choro parpiklo pu alangliphan, la alang lasi pulo lake chin pulo he. Lake Arleng kesar atum det de risomar atum ta chepachin me pusi pulo. Alangli si kesoilo lahai ta, alangli West Karbi Anglong pensi kevang. ilitum ladak theklong kaprek kaprek adim pen kevang do. Diphu arat det de kaprek, Karbi Anglong arat det de kaprek kaprek adim pen ladak nangchetongdun atum do. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkelangdun aphan lasi non ilitum edung heta ladak pu ili netum do, lasi alanglitum aphan kopi tong kenam ponlo netum arjupon-ik sinang. Tangte nangli kopilo kenam pon-ik ke? Peseleng kelang jo. Peseleng kelang. Ko-an alo ne ador ke? Ador ke 800 pu bo. Ba, 800 ta ho jo keso. Nangli konat pen lo vang ke ante? Ne Dokmoka pen ho. Dokmoka pen. Ne. Oh. Alangli chethanlo Dokmoka pensi vang lasi Diphu det de. Dokmoka pen kaprek kaprek adim pen ta do. Ilitum thekponlong ladak kaprek kaprek akulat ta do. Lekroi kejor, pe ri kejor, imthang Karbi apindeng sumpot, lahai kejor do ladak lapen puthot ilitum langponlonang lake hoton beleng hak lahai si ladak ilitum thekponlong lasi neli video journalist aphan choningri labangso ahar chita kenep ponpruji aphan. Lasi pu ili-ik aphan arjupon-ik sinang. Alanglitong labangso beleng hoton kibu-iklo. Nanglitong labangso hoton beleng kibu-ik ma? Kalang nelitum si kibu laso hoton beleng hem pen kibu tangsi van. Kibu. Hem pen kibu tangsi van. Acha, nangli nat pen lo vang ke ante? Nelitum Kothipi, Dongkamukam pen. Dongkamukam pen. Ilitum Kothipi. Kothipi, lo, Dongkamukam pen. Ilitum non nana thekponlonglo. Hini kethom ilitum kulat pen chingkimom vangbomsi ladak an nanglelo. Lasi ilitum thekponlong. Bisikoi ke West Karbi Anglong pensi ke-ong nangchetongdun. Labangso kibu puno, kesoi puno, keret puno, West Karbi Anglong pensi ilitum thekponlong bisi. Lasi nangli chethan tha. Labangso abeleng hai ador ko-an anlo? Labangso abeleng 200, 250 lapu-an si pipo. 200 lasi nangli ning kematha pen 200 ke ongchet ma komchet lo ador abang? Ake kom pensi kepilo. Pini ke kejut ta kejut arni lo. Kejut ta kot. Kejut arni lo, anke rat aphan isi kachinghon tekang si ador kekom pen nangpi tekanglo. Lasi hala plastic beleng atum abangke pini 150, 60 lason pen tangko pakomdun thuchet pen ta pidunbomlo. Pidunbomlo. Chorolo, alangli pulo pini ke kejut si angdenglo lapen alangli rat aphan kachinghon ta do laso apotsi ador hai ta mane pini abangke kejut si arni abangke pakomchetlo pusi alangli ahin pen nangchethandunlo. Ilitum non thekponlongji ladak suri suri armu ladak kachetong do. Pini ke kejut si arni pinak apotsi rat ta nangchetongdun do si ilitum thekponlong. Lasi ilitum ladak inut banghini aphan chingki chethanpon sinang. Lapu alangli ta do jo. Lasi arjupon sinang, nangli ladak kevang pen kosonlo? Langmesenlo, nelitum neli kecheng arni pen ta pini an ta langdunbomlang, monit pen ta neli doji. Pen neli dak committee along ta do, sub committee la, sub committee. Departmental exhibition along sub committee. Lasi neli jui apor ade masi pini abang penan juiji pulo si neli. Oh, matha pini ke kejut si arni lo apot. Chesiklo lasi, chesiklo pulo. Mesenlo along te neli langbom, me-o. Nangli ning kangsamse pini do ma? Ning kangsamse mane committee atum neli chingvailo, cherso lahai ke clear abang sapha un-e der ma neli methang ta ning kering no hoilo he. Sapha ponbom un asonte. Lasi moning moning chesik la sapha ponbomji abang. Ake tiar mukha hedi. La cherso nelitum un-edetlo ke. La salam. Kaprek abangke nangli ning kangsamse ke ave? Ave. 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 Tangte nangli nothengpi ahem abang langdam-etlo ma? Langdam-etlo. Kosonlo labangso nothengpi ahem aphan nangli pini, Nothengpi alam nelitum CM sir pen chingkilo, je permanent ke kemji aphan itum la road trust pen. Lasi itum budget mong aphan bonaipo, permanent itum kemji aphan bor-ipo. Chingvailo labangke. Kalang. La gate aphan final permanent koripo. Main entrance gate. Main entrance gate. Lapen la nothengpi. Ampen isi abang hala non camp amukha itum permanent kori aphan bor-ipo pusi isi ko. Chorolo alangliphan lapuson arjumesen alamthe nangpachinidun apot. আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? ডুমৰা। ডুমৰা। আমাৰ থলুৱা কাৰ্বি, আমাৰ সেইখিনি ডিমৰীয়া মানে যিখিনি আছে ডিমৰীয়াত আমাৰ এনেকুৱা সাজ পোছাক তাৰমানে পৰিধান কৰে। দৰাচলতে আমি ডিফুত দেখিছোঁ, আপুনি এতিয়া পেকক পিন্ধি আছে। ভাল লাগিছেনে পেককটো? বহুত ধুনীয়া, বহুত ধুনীয়া লাগিছে আপোনাক। চ', সেইটোৱে ক'লোঁ, আমাৰ ড্ৰেছটো আমি ভাল পাওঁ, আপোনালোকেও চাগে ভাল পায় চাগে। বহুত ভাল, আপোনাৰ এইটো ট্ৰেডিশ্যনেল ড্ৰেছটো বহুত ভাল মানে। হয়, thank you. এতিয়া আপোনালোকে কি কৰি আছা? আমি এতিয়া অকণমান ফুৰিব আহিছোঁ, ইয়াতে চাব আহিছোঁ, বজাৰবিলাক চাব আহিছোঁ আৰু তাতে প্ৰগ্ৰেম কৰিলোঁ আমি আৰু এতিয়া প্ৰগ্ৰেম আছে, আমি কৰিম। চ', অলপ ঘূৰিছোঁ, বহুত ভাল লাগিছে ইয়াত। মই এইবাৰ প্ৰথম আহিছোঁ, আগতে ইহঁতে আহিছে। ফাৰ্ষ্ট আহিছোঁ তো বহুত ভাল লাগিছে, তাৰমানে কি ক'ম। Accha, dhonyobad. Thank you. Non ke kejui, kejui. Oh. Koson nonte, phlikep ra phli angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje langme ma langno? Langmesen. Langmesen. Oh. Langlaplo ma la, kadokave adim anta? Aha, dak an avelang. Dak an avelang. Non ne kopilo lam nangponji puke? Non neli hala jamborong nangpon-iklo. Jamborong. Tangte ador adam abang mesen ma? Oh. Mesen di. Pini kejut si arni lo apot. Un-an ke mane langkang nangpo, juikang nangpo. Kali ma kalang? Kalang lo. Kalang lo. Tata choro lo. Along Autonomous Council ahin pen sita two way non mat bonai bomlo, lasi moning ke ansose ilitum black topping atovar lapen street light mokha thekpon longpo. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council charibom CM akehai Tuliram Ronghang sir aphan ta ilitum choro nai. Jutang aphan la-an kachinghon ajoine pini ilitum laso Taralangso along ha kechengsi pen ilitum langlo pulangte. Tovar mokha ta ilitum theklonglo. Theklonglo. Nolom Facebook along tame ilitum theklonglo mati. Theklonglo, theklonglo. Kedamtang apor hu laso tovar koson ma inglong. Ha? Non abang ke ilitum two lane lapen street light. Lasi ilitum jutang jubat ke ansose ingtuilo lapen development ahin sita Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen klempon ulo. Lasi ansose neli jutang kachinghon akardom kadokave aphan ta pajir-iklo, kardom. Karbi pe khonjari chingthang leplep asam itum bang pho ladak do. Lasi alanglitum kopi nong nangpon itum arjupon-ik sinang. Nanglitum konat pen lo abang ke? Ilitum Socheng Dhenta pen. Socheng Dhenta pen si alanglitum kevang. Non kopilo nangpon ke? Jo lahai lake mokha. Lake mokha si nangpon. Nanglitum ke la-an ke jirpi lo ma? Oh, jirpi lo. Jirpi lo. Nanglitum kachingthang aperi abolon langmepik hangjang. Choro lo. Non neli kedo lake arjan kihi ahongjai along. Ilitum ladak theklong. Kaprek kaprek arjan kihi itum ladak theklong, langmesen langmesen jo. Ilitum ladak theklong. Lasi labangso arjan kihi abangphu komatlo, ilitum langdam-ik sinang. Lasi neli video journalist aphan choningri-ikpo, neli along nangkedunji aphan. Kaprek arjan kihi halapu ilitum pamo pen video journalist tame ahar chinep ponlo. Lasi labangso arjan kihi abangphu lapu alangli henlo. Lasi alangli konat pensi kevang ma ilitum arjupon-ik sinang. Nangli nat pen lo kevang ke? Neli Tengkeralangso West Karbi Anglong pensi vang. Lapen neli la without art class si paint kori bomlo. Paint kori bom. Methang own creativity pen lo. Lasi. Nangli aningkanvang ta nangdunver ma? Aningkanvang mane 2 years lo. 2 years lo. Ningkan hini lo. Non nangli arjan hibom lake kopilo ne? Labang ke pen pen, sketch without pencil abang lo labang ke. Without pencil. Lasi nangli kopi pilo non pu-an arjan kehitang kedo ke? Mane dotang la monit arje, je rat art bomlo. Lapen la piece te polong mang he. Ladak mang ta bonai bomlo. Lasi nangli abang ke arjan hibom, ladak lan bom jor bom. Lasi nangli arjan kehitang ta dolo, lapen ladak lan pen jor, lasi nang-o ma? Oh, ajak nang. Lapen la arje ke art mang handi. Ajak atum la bang phli pho bak dolo. Kebonai tang ha. Nang bom he. Arje aphan pulo, lasi lake langding pensi nangli ke-arlo kedi? Oh, arje, oh, langding pensi arlo labang ke. Choro lo alangli Sarsong Timung aphan, alangli Tengkeralangso West Karbi Anglong pensi kevang, lapuson alangli training dunde pin pen, alangli lapuson kethek apot alangliphan choro lo, phlikep ra phli angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje alangli kevang apot, piningkan pensi alangli ningkan hini vet lang nangkedun. Lasi alangli Sarsong Timung aphan nelitum ahin pen sitame choro parpiklo. Theklong kaprek kaprek arjan ladak theklong, lasi pu alangli ahin pen ilitum labangso arjan kehongjai aputhak ilitum chihek pen alangli ahin pen chinipon sinang, alanglitum konat pen tong kevanglo ne, nangli konat pen lo kevang ke? Aphrangsi ke suri suri akardom, nelitum hongjai team ahin pen, we welcome you to the 44th edition of Karbi Youth Festival. Neli ke dak Karbi Anglong Diphu pen, neli men ke Doctor Kirshan Hanse, anke lapu abang ke Sarlongkiri Ingti. Kardom, na neli Sarlongkiri Ingti, mat li kiri puta chini abang do, ani bani. Lapen nelitum dak Mohor pensi represent, and then Karbi Vlog along ta cherapdun. Karbi Vlog. Yeah, the Karbi Vlog. We have a YouTube channel. Yeah, with them. Yes. And then, so lasi combine lo he. Nelitum mane pini pina prek dak asapso semar nangpe lo, itum men chingvai he. Basically, when we first started out, netum la vlog ahin pen pini klem nang puja lo he. Anke latum photography team do. So we combine. Amat netum mathalo je isi short after movie ta semar nang pulo. So lasi netum team non clippings pen ke-enbomlo he. Then we thought adim ke dotangdetlo pulo, why not utilize it to do something like new pu jalo di. Then we gave an update on basically social media si pilo je mane jenba lapu nat pamun nanglitum theklonglo art koribom atum do, photography section do, like painting section do, anke arlo la sculptures pen ta do. So most of them like netum a-social media through si nang contact lo. So what we wanna do is like netum la amen chipi ta lasi Hongjai pulo, because it's basically a courtyard or a stage where like so family members atum ta vangpo, a craftsmanship chethanpo, like forefathers atum like younger generation atum che-share po. Lasonsi netum ta actually ke start pu jalo. But netum first time nangsi klem, so maybe it might not be, mane mepik kaldet tahai. So but we still wanna strive to work harder for the next time. Anke nelitum matha abangke je Hongjai, we don't want to keep this event exclusive to KYF. Nelitum matha abangke, if we are successful now, mo netum street shows ta klemji pu. Street shows, maybe some musics also. Jeneba atumi dik ladak stage along netum live music ta play pon. So like basically netum laso edition along mai la-ansi paklang ponlo. So that next time ke netum laso video or like live mane dak nangthek longte, more people will come forward to join us. Basically netum ke start ke just two man team chot, but now we are almost like 25 bak dolo netum team along masi. So netum, we are very grateful. There's so many talented people netum aphan directly nang approach si lason, can we help pu jalo hedi. Lasi ining chethe meme laso apotsi. And we are very proud to be part of the 44th edition of Karbi Youth Festival. So this is your first time, right? So how's your experience? Actually, ne, for the last 4 years, I was an anchor in Karbi Youth Festival. But this time, ne mane like anchoring ke koriverlo pu jalo hedi. I wanted to do something different pu jalo. Different, something new. And I was working like till January, ne dak la Catholic Hospital alongsi klembom. Like I left my job so that I could concentrate on working here. I wanted to give my full effort. Not only me, my whole team has been staying here day and night. They are trying to give their 100% je pamesen nang pulo netum ahin penta. Athema as a social media is a very great platform or medium. Netum athema laso ahin pen le netum bang foreign tourist atum le hangthek, foreign or like local punon netum le chepaklangdun thek, je Karbi atum ta la-an thekdunlo pulote, it'll be a very great thing for us. So maybe this is a small like endeavor or a small initiative for us. But then since we started it, we want more people to join us. So like kadokave atum dak nelitum pining Hongjai chenglo. Lasi nanglitum aphan nelitum a-side pen choningriklo je netum mo second edition pusitame, like you can follow us on our page at Facebook, Instagram and YouTube. Netum aphan nang follow dunnoi. And if you have anything to contribute to us, please do, because lake netum a-festival ta kali, ilitum a-festival. So we are very thank you that nanglitum channel ahin pen ta la-an nelitum aphan coverage nangpi apot. Kardom. Thank you very much. Taralangso Karbi Jutang Aklam along, Riso Nimso Rong Aje Aklam along ilitum thekponlongji lake water fountain. Water fountain te ilitum thekponlongji, lasi neli video journalist aphan choningri ponpo labangso water fountain aharchi ta kenep ponji aphan. Labangso water fountain lake arjiding o-elang dak kebonai, dak kaselam, Taralangso along arjiding o-elang labangso water fountain kaselam. Non het jong lang pule ilitum pudet ta chok. Lasi labahai kaselam, kejui kelang adim kaselam pon ke lake isi mesen nangtheklo ilitum along. Karbi ajutang, Karbi ajubat, ilitum Karbi akhei ansose pachingthurdun lanang, ansose kachingthurji angtheklo lahai ke. Lasi non ason water fountain ason thakthak si kaprek kaprek ason tame ansose kelangmeji aphan, ansose ephrang mo, ephrang langme bom pusi ining chepathe ponlo. Ladak ason ason kachepate ta peningkan itum thekponlong, lasi ladak ason ason kachepate ason ason kelang pen anparta ladak fountain kelang, water fountain kelang arat ta do, lasi ladak laso bangso water fountain kelang koson ma, lasi ili ethe theni alamthe arjupon sinang, lasi video journalist aphan choningri pon iklo neli along nangkedunji aphan. Kosonlo ni nangli ladak kevang pen labangso la water fountain langme ma langno? Langme-olo. Langme-olo di? Langme-olo. Lake kaselam arjiding delang, non het si kaselam lang. Oi, oi, oi. Langme-o anlo. Osomar an amu pen ning arong pro lo. Ning arong pro di. Lasi ansose ladak Taralangso Jutang Aklam along ansose kelangmeji aphan ilitum ining chepathe ponlo nang. Nangli ning chepathe the. Thelo, thelo. Ansose kemeji aphan ilitum Karbi adim, ilitum Karbi methang adim ta. Pathelo, ining thelo la ansose, mane non la ansose alir acham kedo aphuthak la ansose mane non ke, non kevang jilang aningkan abang ke. Mane non pen aparat la. Aparat ta, kelangmeji aphan. Kelangmeji aphan mane ining akha-o anlo jo. Ning the-olo di. Lasi alangli pu ili ni hen pen same ningjelo, alangli aning the-o. Non peningkan penta mo kevangji aningkan si ansose kemeji aphan pusi alangli aning chethelo pusi ningje. Labangsi laso water fountain langmepik binonglo lasi. Karbi No Thengpi ahem lake peningkan 2018 aningkan si kangpupon chenglang. Lasi labangso ahem ilitum non thekponlonglo, langmepik binong. Lasi Karbi No Thengpi pu lapu damlo, Karbi No Thengpi. Sitame ilitum mathaji mene, No Thengpi pulo thengpi pensi kaselam pu mene, sitame kali. Lake rup pensi kepachor. Hako penta ilitum Karbi akhei along, Karbipi atum along aman kethenei ajangsai lo lake. Jangsai do-an angbong pen No Thengpi henlo aman kethenei ajangsai lo pusi pu. Lasi labangso ahem non la ilitum cameraman paklangponpo. Arlo kosonsonsi mane kedo ma lapen kopipisi kedo ma. Lapen labangso ahem kosonson ma non ilitum a-cameraman paklangponpo, lasi nanglitum ta lang-iktha. Non neli kedo lake No Thengpi ahem angsong henlo. Lasi ladak pen ilitum thekponlongji, mane suri suri arat do. Not only Karbi Anglong arat det de, kaprek kaprek adim ta do, Karbi akhei det de, kaprek kaprek akhei ta do. Lasi video journalist aphan neli choningri-iklo, labangso monit kevang arat lapen labangso dak angsong pen labangso mane kelangme, labangso paklangji aphan, rat aphan kepaklangji aphan neli video journalist aphan choningri-iklo, lasi paklang-iktha. Deng, Karbi Riso Nimso Arong Aje pu he, lasi ladak vang pen nangli kosonlo? Mane langme ma langno ma? Senlo, langme-olo. Lasi kai adim pen ta vangvepin mati, pining si kevang cheng na. Lasi nangkelang nangkedun. Lasi labangso ahem ke No Thengpi ahem pu le hedi. Lasi laso No Thengpi ahem kosonlo? Langmesenlo. Neke theklongle pinang ke non an belang ke. Peningkan si kebi chenglang. Lama. Nang atum ta non delang ke. Lasi ladak pulo HIV AIDS awareness cum sanitization camp pulo he. Lasi labangso a-camp aputhak nangli eson soni alamthe pathihek pen nangthandun asonte choro parji. Kethan ni mene itum ladak Karbi Anglong ta theklongbomlo, HIV AIDS ke increase bomlo, charjulong. Kedamtang aningkan pen an ke non pining an ke penang an ke arjulongbomlo. Lasi labangso aputhak pen monit atum kosonsi aware kedo thek mane kacherok tok kedo thek ma aphansi nelitum dak monit athengno chepaklangdunlo kosonsi HIV keso pen kejok thekji ma. Lapen ason ason itum dak leaflet pen chenglok ason ason pipima keso STI do, ICTC koson ke blood test kit pon-i ma lapen along along nasi pon dak pen dak pen koson pon-i ma lason dan pen do. Choro parpiklo alangli pen thihek pen labangso aputhak awareness aputhak nangpachini apot lasi alangliphan choro parpiklo. কিছু দৰ্শকৰ পৰা জানিব চেষ্টা কৰিম। আহি কেনেকুৱা লাগিছে? ভালে লাগিছে। অভিজ্ঞতা কেনেকুৱা ইয়াত আহি? অভিজ্ঞতা মানে আগলৈ বহুত ডেভেলপ হৈছে। কাৰ্বি আংলং আগত থাকি, আগত যোনটো আছিলে এতিয়া সেইটো নিচিনা নহয়, এতিয়া ভালে আছে। আৰু আকৰ্ষণীয় কি লাগিছে আপোনাক এই বছৰ চবতকে? কিন্তু এই বছৰ ভাল লাগিছে, মানে দোকান বিলাকৰ ভাল আছে, এক্সিবিশ্যন বিলাকৰ ভাল লাগিছে। হয়, হয়। ধন্যবাদ। আমি উপস্থিত আছোঁ কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেলত আৰু আমি এতিয়া দৰ্শকৰ পৰা জানিব বিচাৰিম তেওঁলোকৰ অভিজ্ঞতা কেনেকুৱা। বাইদেউ, ইয়াতে আহি কেনেকুৱা লাগিলে? বহুত ভাল লাগিছে। নতুনত্ব আপুনি কি দেখিছে যোৱাবাৰতকৈ বাৰু? যোৱাবাৰতো আগতকৈ বহুত উন্নত হৈছে আৰু যোৱাবাৰতকৈ এইবাৰ ৰেলৱেৰ হেৰিটো হৈ গৈছে। হয়, হয়। সেইটো কাৰণে বহুত ভাল লাগিছে আৰু চাই পেলাই। আৰু ইয়াতে নথেংপি আহেম বনাইছে, সেইটো আপুনি চাব গৈ? চালোঁ, কালি চাইছোঁ। এই বছৰ প্ৰথম কেনেকুৱা? এই ভাল হৈছে। ধুনীয়া বহুত হৈছে। ভাল হৈছে তাৰমানে। হয়, ধন্যবাদ। Non neli kedo lake Karbi Hemtun. La isi a-line ilitum theklongji lake tribal house. Angton ta tribal house ladak Hmar do, Tiwa do, Dimasa do. Lasi kechengsi ilitum langpon lonang lake ili Karbi Hemtun. Lasi labangso Karbi Hemtun arlo pen ili langdam pen arlo kosonson lo ma, kedamtang aningkan tong langme ma, peningkan tong kelangme ma ilitum lang-ik sinang. Lasi non ladak osomar tame, klimsomar tame, kejoi aning cheparong itum thekpon long. Lasi ilitum arjupon sinang, koson alanglitum dak kevang pen. Kosonlo bong nangli pini, nang dak pini nangkedun pen kosonlo? Nening arong olo pini. Nening arong olo. Non nang pilo chobom ke? Ice cream. Ice cream. Nang nuvet si kevang ma, ma pensi vanglo? Ne family ke. Nang family pensi kevang. Ante nangtum every year nangdunver ma? De pini la. Din dui din. Pini si first lang nangdun. Pini si kechengsi lang. Ante nangtum pipilo kelangdam ke? La, kelang ason dolo. Dolo. Ante non ke hem kedampo ma? Damdelang, juilang. Juilang. Ante la itum Karbi hemtun, la itum Karbi hemtun langdam ma langdamde? Langdampo non. Langdampo. Ante langdam rapen na. Non nelitum ladak thekpon longlo, kaprek kaprek adim pen sitame monit kevang do, nangkelangdun ladak Karbi Youth Festival 44th, phlikep ra phli angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje along nangkedun. Lasi non ilitum dak thekpon long pu lapu ili netum pen sitame ilitum chinipon sinang alangtum ladak kevang pen, Karbi hemtun along kevang pen koson ma. Tangte ni nangli nonsi kevang lang ma? Nonsi vang lang. Koson lonte Karbi hemtun kelang me ma langno? Karbi hemtun ke mesen hako pe itum Karbi he. Laso apolu la. Ko pen ke lason hanu kadokave ta Karbi pu-an ke. Lasonsi kimrep lo. Nonsi atala tala chot di. Lason lo. Koson lonte nangli kedamtang aningkan si kelang me ma, mate non phlikep ra phli angdeng si kelang melo? Non phlikep ra phli angdeng si melo, anso mebompo pulo. Mebompo pusi ining chepathe ponlo. Pathe lo, ning arong lo. Lasi choro parpiklo alangli ahin pen. Lahenlo Tekelangjun KSA zone pen alanglitum Tekelangjun pensi kevang. Peningkan phlikep ra phli angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje along alangtum nangchepatedunji aphan. Lasi non alanglitum, ilitum thekpon longji alanglitum non kekanji aphan. Pinongve nimso kerungdunji aphan alanglitum non chesik chedang ponbom tanglo. Lasi labangso kachesik kachedang, labangso harchi neli video journalist aphan kenep ponji aphansi choningri pon-ikpo. Ilitum dak thekpon long, thomkep phlikep arat ladak doji kachepatedunji aphan. Lasi labangso araje, laso bang, labangso amumang neli video journalist aphan aharchi kenep ponji aphansi choningri pon-iklo. To kolikete lo ta amen kedo-iklo Borsing Rongpi. In memory of late Borsing Rongpi, amen pensi pajir ponlo. Di Nongchingdi kethom angdeng kelang pon, Hokolia Hawar Amei. Phat alangtum kachesik kachedang non itum thekpon longlo. Alanglitum riso, non ilitum thekpon long lake alanglitum nimso kerungji aphansi alanglitum chesik chedang ilitum thekpon long. Lahenlo Tekelangjun KSA zone pen. Bangso pen aphi abarim Karbi Anglong Autonomous Council aye alangliphansi pajir-ikpo. Bokolia Hawar Amei, Monu Ingti lapen Rupmili Milikpi. Alanglitum kethom angdeng. Non labangso nimso kerung along ilitum thekpon long, Duhuidi atum pen cheng kethipdun. Lahenlo cheng Duhuidi atum kethip. Lahenlo chengso ta do ladak. Lasi video journalist aphan neli choningripo labangso aharchi kenepji aphan ta. Non neli kedo lake Tekelangjun KCS zone atum kesang aboha along, lasi lapu alangli henlo la Tekelangjun KCS zone atum aphan kelang charidun abang. Lasi alangli ahin pen itum lamthe isi neli arjupon-ik sinang. Tangte nangli nangthan-ik tha, aningkan nanglitum aningkanvang ta nangdunver kedi? Kalang, nangdunver. Lasi kedamtang aningkan pen peningkan nanglitum labangso along kacheprek kopilo ketheklong? Kedamtang aningkan pen nelitum penang kevang labangso chepate asapso kacheprek abang lalo nelitum rehearsal kecheng pen kechepangrum, riso ejang chepangrum kesung pen chenglok lapen labangso riso ejang atum aphan ke rehearsal sek kepacho kepajunji aphan kiri karlam tame kesung do. Athema labangso nelitum Tekelangjun zonal under sitame employees atum along nelitum kerung kerek chohangdam, kerap chohangdam pusitame halabangso along one day basic pay dak council pen kethan-et ajoine nelitum kerung kerek sitame kadure ason chethekdam long. Konane aningkanvang longdamver pu adim sitame nelitum aphan nangpidunde adim ta do. Lapen asapso mane akerap. Lapen nelitum kachoro kangtung lalo nelitum aphan Tekelangjun labangso ahavar along Karbi Employees Association labangso Dokmoka Zone atum nangcherap chitudun pen pini labangso angdeng an nelitum nangkele labang nelitum nening chingsam-o. Lapen labangso kesung ason la one day basic pay kethan pen penang an kesung do, lake nelitum ajundet pu kali. Kadokave ahavar atum sitame akesung doji lasi. Lapuson jongsi one day basic pay thandet pen ta, council pen zonal atum aphan, havar amei atum aphan, asapso, pilo akerap fund pipe pulote mo non aphi kevangjilang ke ilitum labangso havar amei atum abang asapso, kadure dokokji lapen kachepate kevangji aphan tame kasiksak dokokji asonsi nelitum thekdamlo. Lasi non neli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli ahin pen kachiningri kangtung ke lalo. One day basic pay kethan nelitum ta chedondunpo aphi sitame halabangso pen nelitum aphan havar tin aphan ta asapso bak akerap do pu asonte nelitum, kevangjilang arni sitame ansose, ilitum ajutang jubat keparengdunji, kepangchoji aphan nelitum ning hang-o pensi kevang lasi puthot jakong horang nangkepidunji aphansi nelitum, havar amei te kelang jonjon pen kachiningri padopon. Choro parpiklo alangliphan, alangli ahin pen kachoro alamthe ta alangli ahin pen ningje lapen alangli asap-o, alanglitum kedo kasiksak akatora alamthe ta alangli ahin pen ningje. Alanglitum a-zone dede, kaprek kaprek a-zone ta asapso peningkan, asapso siksak chet lapen tora chet pusi alangli ahin pen pachinilo, alangli ahin pen choro parpiklo. Kejutsi a-zone an ilitum pali damde aphrang ladak zone in charge aphan ilitum chingkipon sinang. Lasi video journalist aphan neli chiningri alangliphan ta harchi kene ponji aphan. Lasi nangli henlo ladak zone in charge. Lasi labangso zone aputhak nangli nangthan asonte choro parji. Ere dak zone atum a-discipline mesen, lapen alangtum kelun kekan kachepate aphansi alanglitum methang a-culture methang ajutang jubat aphan kachinghon pen ajoine alanglitum heloving heloving pen ta vanglo, lapen ardi kachipidun, lapen ning isi kedo, lapen labangso jutang jubat momo, angthun ave kepado kepachanji aphan alanglitum kabor-i pen la kasonse pen alangtum danglo, sonsuri alanglitum akam do sitame pini arni labangso Karbi ingdeng 44 angdeng kevai abang alanglitum nangchepatedunlo, lapen alanglitum discipline mesen, lapen alanglitum non kachepatedun an sitame alanglitum aphan sitame pindeng sumpot pen sitame choklim, lapen methang culture aphan lahenlo isi identity a-proof kachelang mesen ke, lapen alanglitum aphan non sitame nanglitum theklongponlo. Nanglitum a-zone team atum alongsi vurponlo. Lasi nanglitum anta do-an report sitame nanglitum longponlo. Lapen nelitum ahin pen sitame kopima kenangsot do, lahai sitame nelitum ahin pen sitame un-an ke bor-iponbomlo, pi pajirponbomlo. Lapen nelitum anparta kaliang pining nelitum KYF pen nelitum volunteers team atum aphan sitame, nimarli atum aphan sitame, atum aphan tame pini pekok alanglitum aphan ta best lason piponlo, nelitum aphan sitame neli methang sitame, chingchoilo, lake nelitum volunteers pen sir lasonlo. Lasi un-an ke nelitum, bor-iponbomlo. Lapen kevangji aphan sitame nelitum ansose kachethikpon sitame lason doponlo. Alo. Chorolo alangli ahin pen lapuson, alangli henlo la zone wise, alangli in charge lasi zone atum, kedo kethak mesen pusi alangli ahin pen nangpachinilo, lasi alangli ahin pen labangso alam nangpachini apot choro parpiklo. Sir Bidya Sing Tisso aphan. Pinongve lake 44 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje, pinongve lake kepajutsi aning avelo. Lasi ilitum penang an arat atum pen ilitum thekponlong. Penang an arat atum kachoro alamthe ta do, lapen kisuman alam ke aning kangsamse alam sitame alanglitum pen chepaklang. Kechoro alamthe kaningje aratsi ke-ong. Lasi mo kevangjilang aningkan sitame ansose ili Karbi ajutang, Karbi ajubat ansose pachingthurdunji aphan, ili Karbi akhei ansose kepaphrangdun thekji aphansi neli ahin pen sitame choningri ponlo lapen ining sitame chepathe ponlo. Lasi ansose mo kevangjilang aningkan sitame ansose meponpo, thekponpo, reponpo pusi neli ahin pen sitame ining chepathe ponlo. Kedamtang aningkan pen mate peningkan ilitum isi kacheprekjek thekponlong. Lake kup kacheprekjek lake Karbi Nothengpi henlo. Lasi lapuson thakthaksi peningkan ilitum kacheprekjek lake Karbi Nothengpi thekponlonglo. Lasi mo kevangjilang aningkan sitame kaprek kaprek ahormu ilitum Karbi akhei angbong, ili Karbi akhei ajutang jubat abong angbong, lahai ahormu kabirtiji aphan lapen Karbi Nothengpi ason thakthaksi kaprek kaprek ahormu ili Karbi along kapadoverji aphan, kapachithedetji aphan, kaparengverji aphan. Lapen mo kevangji aningkan, peningkan pen phlikep ra phli aphan te phlikep ra phongo angdeng si ansose meponpo pusi neli ahin pen sitame choningri pon-iklo, lapen ning tame chepathe pon-iklo. Lasi ilitum Central Committee aphan ta choro re un-e, alanglitum ahin pen kachepaduk, kachepatirpi pon apot KCS ahin pen sitame Central Committee pen ahin sitame alanglitum aphan ili choro pon nangji. Lasi peningkan aphan te mo kevangjilang aningkan si ansose meponpo pusi ining chepathe ponlo. Neli Velebon Kropi, camera person Sarlongki Timung lapen Harmony Bey, KAT News, Diphu.